Dobry wieczór Państwu. Mamy przyjemność przywitać Państwa podczas koncertu, jak już wcześniej wspomniałem, organizowanego przez głównym organizatorem jest Stowarzyszenie Seniorzy Białołęki. Oczywiście przy współudziale miejscowej parafii i przychylności księdza proboszcza Piotra Jędrzejewskiego. Drodzy Państwo, tytuł koncertu Ta, co nie zginęła. Oczywiście koncert nawiązujący do dzisiejszego święta, czyli święta niepodległości. Mam do Państwa prośbę, apel, zalecenie, abyście Państwo włączali się w żywo uczestnictwo, śpiewali z nami pieśni. To jest jak najbardziej wskazane i mile widziane. Niczym się Państwo nie krygujcie, po prostu z nami śpiewajcie. A zatem zaczynamy. Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu ziemi polskiej płynie. Wróć nam, Boże, ojczyznę kochaną, w troje rozdartą, w morzu krwiską Paną. 100 lat znieśliśmy w pokorze, wyrzucić ziemi pogardą kamieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność złe w dobre przemieni. Wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec pyta, kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszłość jaśniejsza zaświta. Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły, niech jedność, zgoda stale wśród nas kości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły. Ty sam rządź nami, Boże, z wysokości. Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosimy w głębi duszy, Panie, ojcowskie ku nam wyciągnij ramiona. Thank you.
Być może gdzie indziej są ziemie piękniejsze i noce gwiaździste, i ranki jaśniejsze. Być może bujniejsza, zieleńsza jest zieleń. I ptaki w gałęziach śpiewają weselej. Być może gdzie indziej, lecz sercu jest droższe. Piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Są zmierzchy na fiordach i cienie piramid, i zorze polarne, i sen pod palmami, stubarwne motyle, baśniowe ogrody i miasta w ogrodach, cudownej urody. Być może gdzie indziej, lecz sercu jest droższa. Piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Być może, że wszystko gdzieś lepsze. I ptaki, i gwiazdy, i śpiew, i powietrze. Że były gdzieś nawet szczęśliwsze narody. I drzewa wdzięczniejsze od wierzby u wody. Być może gdzie indziej. Lecz sercu jest droższe. Piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Ojczystej mogile, gdzieś słyszę więki, to znowu dźwięk broni.
tak zawsze i wszędzie, choćby nawet w niebie. O Polsko, bez ciebie mnie źle. I źle będzie. Nawet tym z tobą, o siostro mej duszy, leżę grobowym u stóp twych kamieniem. Ty chcesz uśmiechem wyrwać mnie z kaciuszy. Ja odpowiadam rozpaczy milczeniem. Tak zawsze i wszędzie, choćby nawet w niebie. O Polsko, bez ciebie mnie źle i źle będzie. Oh.
Póki w narodzie myśl swobody żyje, wola i godność i męstwo człowiecze, póki sam w ręce nie odda się czyje i praw się swoich do życia nie zrzeczy. To ani łańcuch, co mu ściska szyję, ani utkwione w jego piersiach miecze, ani go przemoc żadna nie zabije i w noc dziejowej hańby nie zawleczy. Zginąć on może z własnej tylko ręki, gdy nim owładnie rozpacz senna głucha, co mu spoczynek wskaże w grobie miękki i to zwątpienie, co szepce do ucha, że jednym tylko lekarstwem dla męki jest dobrowolne samobójstwo ducha. Thank you.
pokryto żebracza buta. Legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska buta. Legiony to straceńców los. Thank you.
Żołnierze, po upadku Polski każde pokolenie zrywało się do walki o utracony byt niepodległy. Każde pokolenie słało na pole bitwy żołnierza jako przedstawiciela siły ojczyzny, by krwią serdeczną wpisywał w księgę dziejów jeszcze nie zginęło. Ulegali pod przemocą, szli jak wierni żołnierze na śmierć, zaludniali groźny Sybir lub ginęli w tułaczce po szerokim świecie. Po ostatniej klęsce roku 63 zaległa nad Polską moc czarna niewoli. Noc beznadziejna. Zdawało się, że już nowe pokolenia nie odważą się stanąć do walki, że zaborcy zatriumfowali na zawsze. Imię Polski zostało wymazane z pamięci świata, a naród szedł na poniewierkę jako każdy niewolnik. I stanęło przed Polską w dzień wybuchu wojny światowej wielkie zagadnienie. Brat musiał iść na brata. Syn musiał strzelać do ojca. Gdyż wojna między zaborcami słała setki tysięcy Polaków, by walczyli przeciw sobie nie za własne istnienie, lecz dla dobra swych panów i zaborców. Wspomnijcie wszystkich tych naszych poprzedników, co zginęli na polach bitew lub na poniewierce wygnań i tułaczek światowych. A zarazem pierś wasza niech zbierze dumą, żeście już nie niewolniki obcych, lecz swobodni obywatele wolnej ojczyzny, wezwani do obrony jej granic przed wszelkimi zakusami jakichkolwiek wrogów. Żołnierze, krew waszych przodków pisała w dziejach smutne, nie zginęła. Wy, szczęśliwsi, krwią swą piszecie, żyje i zginąć nie może. Warszawa, dnia 31 lipca 1919 roku, Józef Piłsudski, wódz naczelny. Leżeli pod koniem, rąbali szabelką na lewo, na prawo,
byli pod Kijowem, dziś są pod Warszawą. Tyle polskiej ziemi, moiście kochani. Dziwią się bułani, chłopcy malowani. Toczy się wojenka drogą i bezdrożem. Już u bram Warszawy krwawym szumi morzem. Krwawym szumi morzem wśród niezrzętych łanów. I spod Radzymina woła do ułanów. Ułani, ułani, dokąd wam tak pilno? Jeszcze zdobędziecie i Kijów, i Wilno. Jeszcze zakrwawicie dawny szlak sprzed laty. Własną krwią, tak kraśną, jak wasze rabaty. Jeszcze.
mi powiada, że moja ojczyzna, pola, zieloność, okopy, chaty i kwiaty i zioła, niech wyzna, że to jej stopy. Naród mnie żaden nie zbawił, ni stworzył. Wieczność pamiętam przed wiekiem. Klucz Dawidowy usta mi otworzył, Rzym nazwał człowiekiem. Ojczyzny mojej stopy okrwawione, włosami otrzeć na piasku badam, lecz na mnie twarz i koronę słońca słoń z blaskiem. Dziadkowie moi nie znali też innej, ja nóg jej ręką tykałem. Sandału rzemień nieraz na nie gminny ucałowałem. Niechże nie uczą mnie, gdzie ma ojczyzna, bo pola, sioła, okopy i krew, i ciało, i ta jego blizna to ślad lub stopy. Poprosimy teraz Państwa o postawę. Stowarzyszenie Seniorzy Białej.
Kamińskiego, który tu jest. Będziemy mogli naprawdę pięknie świętować różne rocznice.